За 10 години бројот на ученици во Селцево Тетово е намален за повеќе од 200, додека во приградските училишта во Лавце и Вејце бројот е преполовен. Ова училиште е изградено во 1954 година и не ги исполнува ниту основните услови. E dhimbshme të thuhet, por nga 580 nxënës që kemi pas në vitet 2006-2014 kemi rënë 367 nxënës. Në këtë shkollë janë mizeri. Do me thënë nuk kemi kushte elementare, do me thënë shkolla është ndërtuar në vitin 1954 me gur dhe lloç. Janë bërë riparime të herë pas hershme, por aq mund të qëndrojë një objekt. Афатин е като скадувар. Изградбата на новата училишна зграда е започната од 2023 година, но се уште не е завршена. Нeve na gëzon fakti se në bazë të dhënave që bisedave që bëjmë me njerëzit që kanë pas edhe qasje, e kanë vizituar objektin, është bërë një punë shumë kualitative dhe flitet se së shpejti, por afat caktuar nuk kemi. Ne presim me padurim që kyçemi në atë objekt të ri dhe të nxënësit t'i gëzohen një infrastrukture që do t'i plotësojë të gjitha standardet. Го прашавме градоначалникот на општина Тетово Билел Касами. Тој ја обвини ДУИ за незавршувањето на објектот. Tash po punohet në objektin e ri, në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit punohet intensivisht që ky objekt të përfundohet në kohë, edhe pse domethënë ka disa probleme administrative, domethënë me gjatë procesit tenderimit, furnizimit dhe kështu me radhë, po unë besoj që shpejt ato do të kalon edhe ajo shkollë do të përfundohet dhe do të jetë ndër projektet e radhës të cilat do ta promovojnë. Кога ја прашавме министерката за образование за училиштето за време на незината посета во Тетово, Весна Јаневска, немаше поим за проблемот, но рече дека владата може да направи толку за една година. Што во изминатиот период претходната влада не покажала малку повеќе разбирање за горечките проблеми. Постојано се вложува, како што сами гледате, од доаѓањето на новата влада наваму и новата локална самоуправа наваму, постојано се вложува во инфраструктурата, но јас исто така повторувам, оти е важно да се знае. За една година волку може да се направи, за 2 години уште толку и така натаму, и така натаму. И во 2000-та година во Селце започна изградба на нов училиштен објект, но изградбата беше прекината поради лизгање на земјиштето.